Dass der so laut ist. Der vergeht aber gleich. Tasida. So, Oide, geh mol her do. Schließlich müssen wir dafür sorgen, dass unsere Familie nicht ausstirbt, ne? So, sie ist bei der Massage, das ist schon mal gut. Dann kann sie etwas entspannen. Einen Stein finden. Kannst du abschminken? Ja. Der Mikey hat's einfach drauf, gell? Wo ist denn der Karl? Ach, der ist im Garten, gell? Der muss ja sich um das Zeug kümmern. Weil der, ich glaub, der macht's auch nimmer so lang, oder? Der wird jetzt uns irgendwann einmal, wird der auf einmal irgendwann im Garten tot da liegen. Was fehlt denn hier? Ja, ich glaub, der geht's gut. Einen Tag verwöhnen, was? Einen Tag verwöhnen lassen. Carla hat beschlossen, etwas Zeit im Wellnesscenter zu verbringen. Sie wird sich immer an die Fußmassage während der heißen Seetang-Packung erinnern. Ja, das war unser Ziel. Und der Karl hat den fünften Level erreicht in der Gartenarbeit. Das war doch schon mal gut, dass sie entspannt hat. Und jetzt ist sie noch im Stadtzentrum. Da schauen wir mal um. Denn sie war ja reichlich gestresst von der ganzen Arbeit und so. Und von keine sozialen Kontakte. Und deswegen darf sie sich einfach mal austoben. Aber ist ja keiner da. So, sie hat einen Admiral-Schmetterling gefangen. 33 Simoleons ist der wert. Verticken wir, gibt Kohle. Gut, jetzt tut sie Schach spielen. Mag der mitmachen? Möchten Sie? Schleich dich doch. Die Trina, was möchte denn die überhaupt? Quatsch über einen anderen voll. Wir zocken jetzt mit dem, wie heißt der, Buck Green. Spielt er mit oder schaut er bloß zu? Schaut eher so aus, als tät er nur zuschauen. Gut, wenn er meint. So, Mikey ist immer noch am Flirten. Jetzt muss er da mal arbeiten gehen. Agno? Oh. Zazap. Grabuik. Shanta Thorga. Tag. Larn. So, was hammer denn noch? Lork. Nurk. Shashalun. Oh, ja. Vek, vek. Chukulus. Kabi Jepso. Gut, wir müssen jetzt dann nochmal an Raoul Pracht befragen. Schon wieder, gell? So, sie kann ja dabei noch daheim rumgammeln und dann irgendwann abhauen. Ja, schon wieder mal Telefon. Vitamin B. Freunde dich mit Partina Knack an. Weil? Was is da Belohnung? Da hab ich aber keine Zeit. Ja, für das hammer keine Zeit. Wir sind nämlich Ermittler. Und der Willi kann sich mit der Jenny vergnügen. So, schauen wir mal, wo es der Quali fährt. Na, der Mikey, der Quali is ja daheim im Garten, gell? Wie geht's ihm denn? Ja, stinkend, oder? So, da is er schon wieder, der gute Herr Pracht. Frage drei Sims, ob Alma verknallt ist. Gut, und wir sind aufgestiegen. Wir sind jetzt Verbrechensbekämpfer. Ja, das is doch schon mal geil. Was tut er denn jetzt? Nein, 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 wir dann jetzt nicht zocken. Wir müssen drei Sims befragen. Die können wir aber da drin befragen, oder? Sind da drei erinnert? Einer. So, die Carla hat die Grundlagen im Gebiet Logik kapiert. Und die Jenny muss gehen, weil sie Verpflichtungen hat. Ja, dann soll sie sich schleichen. So, fragen wir mal die Dilly. Was ist denn los? Seniorentreffen oder wie? Zartaduni. Ork, Truzy! So, und die gute alte Eva fragen wir noch. Vielleicht weiß die was. Weebs. Fulalibs. So, Raoul Pracht Bericht erstatten. Wo ist denn der? Ist der noch da? Der gammelt da irgendwo rum, oder? Da oben ist er. Ikundu. Steen. Tong. Tonkala. So, ich habe Raoul Pracht nicht direkt belogen. Ich habe einfach nur einen Teil der Tatsachen für mich behalten. Auch habe ich keine Expertenmeinung dazu abgegeben. Ich habe Raoul einfach nur zu verstehen gegeben, dass Alma Trill verknallt ist, was für meine Bezahlung und den Abschluss des Falls ausreichend war. Ja, wie immer gibt's 500. So, weil der Fall abgeschlossen ist, können wir eigentlich schon wieder heimfahren. Das ist ziemlich schnell gegangen diesmal. So, und der Quali ist nur noch am Stinken und steht schon bereits unter der Duschen. Ja, da is uns was kaputt gange. Das da weg, gell, den Salat könne mer aa weghauen. Gut, die Melonen wachsen, da hinten wachst aa schon, oder? Die Zwiebeln. Kartoffeln werden aa schon langsam. Und die Paprikapflanze, ja, das dauert noch e bissel, alles. Alter, schmeckt denn der? So, jetzt is er wenigstens kaputt. Ja, Gott sei Dank. Ja, den kann der Karl gleich mal reparieren, oder? Weil er grad dabei is. Und kaa Beschäftigung hat. Wahrscheinlich werd er jetzt gleich uffhauen. Und wir müssen fast einmal e Aufnahmepause machen. Jetzt nehmen wir doch schon, weiß nicht. Ich glaub, das müssen schon 2 Stunden sein. Jetzt schicken wir noch die Carla heim. Und wenn die ins Bett geht, dann machen wir wieder Pause. E neie Duschen kann man uns eigentlich aa kaufen, oder? Was kostet denn so eine? Was haben wir denn für eine? Die Simple-Dusche. Das is die G-Klass-Dusche von Elegante. Und die gibt's in verschiedenen Farben. Nehmen wir so eine. Was bringt die? Hygiene 8 und Umgebung 1. Und die andere? Hygiene 7. Das is die Powerdusche. Die kostet aber aa mehrer. Ich würd sagen, wir nehmen die da. Aber in der Farb. Die tun wir verkaufen, gibt noch e bissel was. Gut, wie schaut das aus? Ja, passt soweit. Gut, die Carla is schon aus dem Weg. Mikey pennt und dann tut nur reparieren. Weiß er, was er da tut? Was war denn das jetzt? Ich mein, ich hätt e Wildschwein gehört. Ich glaub, da hab ich mich verhört. So, der Duck Downy hängt aa schon wieder da, der Paparazzi. Herde und Öfen kann er aufwerten. Was is mit Dinger? Die kann er nicht aufwerten. Hitzebeständig. Nein, jetzt nicht, Kollege. Du gehst jetzt penne. So, und der Willi braucht unbedingt sozial, gell? Der is. Ach so, es geht ein Gerücht um, dass, was, Mikey? Andere Leute verprügelt. Das is mir aber nei. Jetzt is er gedemütigt wegen falscher Beschuldigung. Ja. Ja, das kriegt der Dauni gar nicht mit. Oder doch? Fabalu. Baby Taka. Bika. So, bleiben mer da. Den tun mer jetzt mal aufhauchen. Ja, das checkt er wieder nicht. Ja, so geht es. So, gut, is denn die Carla jetzt im Bett? Jawohl, also wir machen jetzt e Pause. So, wie immer davor speichern, gell? Wissen mer ja.